Ond am rwan, na i drosglwyddo i Aled a dowch i ni gael camu i fyd pumed gainc y Mabinogi. Ia, camu i fyd ydi o, yn llythrenol. Mae Peredur y Fyd i ymarfer y sgwrs, mae'n barod yn fyw ar Radio Cymru. Felly, da ni wedi cael y sgwrs, da ni wedi cynnesu. Ond ia, pan ddudodd y criw yn gwaith, ti'n mynd i gael sgwrs am bumed gainc y Mabinogi. A ni'n meddwl, be? Mae yna bumed. Mae hwn yn beth bwysica ers llawysgrif Hendreg Adredd, meddwl fi, mae hyn yn wych. Ond ia, ffrwyth dychymig Peredur, mae yna glymu, mae yna fynd o un lle i'r llall. Ond fel y Marged yn dweud, yr syniad yna, Peredur, y posibilrwydd bod yna bumed gainc, mae'n lwmp o le da i ddechrau. Ydy, mi nes i astudio pedair y gainc y Mabinogi pan o'n i'n brifysgol am y tro cyntaf. Ac mi o'n i wastad yn licio yr syniad o bod yr llawysgrifau sydd gennym ni ar gyfer y Mabinogi ddim yn cynrychioli fersiynau mwyaf cynnar y straeon. Mae'r llawysgrifau sydd gennym ni yn deillio rhyw 700 mlynedd yn ôl neu lai. Ond mae'n amlwg bod y straeon sydd wedi sgwennu'n rheina yn rhyw fath o fersiwn hwyrach o rhyw storis gweiddiol. A felly, be o'n i'n meddwl, beth os mae dim ond pedair cainc sydd wedi goroesi drwy hap, a bod na bumed yn wreiddiol oedd yn rhy beryglus i'w sgwennu lawr. Achos mae geiriau'n gallu bod yn beryglus, mae straeon yn gallu cael effaith ar rywun, ac felly nath yr syniad yma ddod, beth os na rhywbeth, mae'r pedair gainc mor ganolog i chwedloniaeth a hunaniaeth, llenyddiaeth, traddodiadol Cymru, nes bod y syniad bod na rhywbeth yn wahanol, a bod be oedden ni'n feddwl sydd yn wir, ddim yn wir, yn rhywbeth o'n i'n feddwl yn reit ysgytwol ac yn codi croen gwydd math o beth y syniad, beth sy'n digwydd. Achos yn dechrau'r llyfr, mae yna rhywun yn ffeindio bumed gainc ar hap, mae'n llyfrgell mewn archif. Ac mae unrhyw berson sydd wedi astudio hen bethau, hanesyddwyr, pobl sy'n gwneud hen ieitheg, hen lenyddiaethau, y freuddwyd ydy bod chi yn ffindio llawysgrif, long lost manuscript, ac dyna sy'n digwydd yn y dechrau'r llyfr, ond beth sy'n digwydd os ydy'r llawysgrif yna yn lawysgrif oedd i fod i gael ei guddio neu ddinistrio. Felly dyna lle nath hyn ddechrau honno fa, nath na bob math o syniadau wedyn ffrwydron fy mhen i ddatblygu'n stori angach. Ie, a mae yna bobl wedi defnyddio fel o Sonil Marged eiriau hyfryd i ddisgrifio'r llyfr ar Twitter. Nes i iwsio emoji a os gai sôn am y Ffrangeg nes i ddefnyddio bloody hell, dyna fy ngeiria fi wedi o hynny, achos wir rwan mae hon yn siwrna sy'n mynd â ni i sawl cyfeiriad. A stori fer oedd y Cnewyllyn yr Hadyn i Steddfod Rithiol 2020. A ni am ofyn, ydy honno yn y gyfrol neu ehangu? Na, mynd o. Ie, ar ei ffen ei hun, ie? So mae, o'n i ddod nôl ella wedyn at pryn yn y nofel neu ddim ydi o, ond yr ail benod neu'r ail stori ydi Plant Llyr, a hwnna oedd y stori nes i ddanfon i gyflwyno i'r gystadleuaeth. A nes i sgwennu hi funud ola, dwi'n meddwl ar ddiwrnod dyddiad cau, achos bob tro arall yn y mywyd dwi submitio bethau lot cyn deadlines, ond y tro yma nes i submitio fo reit ar y deadline. Ac mi oedd hwnnw'n stori oedd rhaid chdi ffitio fo i fyny 500 o eiriau, ac oedd y thema oedd gobaith. Ac wedyn nes i gael syniad a sgwennu fo a mwynhau wneud hynny a wedyn just sgwennu mwy wedyn. Mae'r stori yma, mae di mynd chydig bach mwy na 500 eiriau, mae di 790 neu rhywbeth erbyn hyn. Ond da ni'n licio'r sialens o gyddwyso syniad a stori a narratif a gymeriadau i fewn i 2 dudalen a hanner. Felly mae yna rei straeon byr iawn yn hwn, a mae yna rei sy'n definitely ddim gyfer. Reit. Straeon, casgad o straeon byrion neu nofel? So, pam nes i pitcho hwn i'r lolfa siarad efo Marged Tudur yma am y tro cyntaf, mi o'n i'n disgrifio fel nofel composite nofel. Ac beth ydi o mewn ffordd ydi cylch o straeon byrion, ond bod y straeon i gyd yn dod at ei gilydd i ddweud stori fwy. Ac felly mae o ar un llaw yn gasgliad o straeon, a bedrwch chi bigo unrhyw un o'r straeon neu penodau a darllen o'r ei pennu hunin, a ma'n gwneud sens. Neu fedrwch chi ddechrau darllen ar dechrau a gweithio'ch ffordd drwad i'r diwedd, ac wrth i chi ddarllen, da chi'n dechrau gweld bod nhw ddim jyst yn straeon ar wahân, bod nhw'n dechrau bwydo mewn o'i gilydd a mae yna rhyw sylw sy'n digwydd yn hwyrach ymlaen yn gwneud i chi sylweddoli bod rhywbeth a chi ddarllen yn yr ail benod yn dechrau wneud sens gwahanol neu da chi'n gweld ochr wahanol. Ac wrth bod chi'n cyrraedd y diwedd,
mae yna twist ar y diwedd, da ni'n sôn ar y twist dan Elen. Da ni'n gwneud. Da ni'n sôn, mae yna lot o spoilers, felly beidiwch y sbwylio fos da chi'n darllen o cyn neb arall. Ond, mae o'n, y ffordd bydd i ddeud yn y rhagair ydy bod da chi'n cael eich gwobrwyo os da chi'n graff. Os da chi yn perceptive, da chi'n darllen drwy efo ac yn dechrau gwneud gwaith detective. Ac un o'r pethau, y profiadau ni eisiau rhywun gael oedd, pam da chi'n academydd, neu'n ysgolhaig, neu yn astudio llenyddiaeth, neu hanes, neu hen gyreiriau, da chi yn dechrau gweld cysylltiadau rhwng pethau, a da chi'n dechrau dallt a dehongli yr awdur gwreiddiol o ganol y ddynyddoedd yn ôl, a dechrau trio meddwl beth oedd nhw'n feddwl. Ac wrth bod chi'n darllen hwn, gobeithio, da chi'n dechrau teimlo fel y person sy'n ffeindio'r Pumed Gainc y Mabinogi yn y llyfrgell ac yn dechrau darllen, yn dechrau sylweddoli y gwirionedd, achos mae yna wirionedd, right, the big truth, sydd ddim yn cael ei esbonio'n gyma'n gwbl. Dwi'n trio dweud heb spoiler beth ydw. Mae yna rhyw gyfrinach, sawl cyfrinach, ac mae rhaid i chi, da chi'n dechrau sylweddoli ac mae'r llen yn dechrau cael ei godi wrth i chi ddarllen ymlaen. A dyna ni'n trio wneud, fel bod o'n wneud i chi deimlo fel bod chi'n ysgolhaig. A mae yna rhai ysgolheigion yn yr ystafell yma, ac dwi'n siŵr sa'r holl academyddion yn yr ystafell yn meddwl, so neb eisiau teimlo fel academig, da. Ond, os ydych chi eisiau teimlo fel academig am 8.99, ratach y gell lyd ydy. Ac i raddau, dyna pam o'n eisiau clawr fel hyn, felly bod y clawr yn haws i ddangos, dwi wedi rhoi clawr llyfrgell yn hwn. Os ydych chi'n edrych ar y clawr, mae o yn trio edrych fel y llawysgrif. Y stori gyntaf neu'r benod gyntaf ydy y llyfr glas. Y llyfr glas ydy'r llawysgrif sydd yn cynnwys 5 o Geinciau'r Mabinogi. Ac o'n eisiau chi ddechrau teimlo wrth bod chi'n agor o, prynu fo, edrych ar y cefn ar blaen, bod chi wedi ffeindio'r llyfr glas. A felly o'n eisiau blurio'r llinellau rhwng y profiad o ddarllen a profiad o ddarganfod. Ie. A mae fel derbyn darfod jigsaw, yn y marn bach di bwysi. Ie, mae yna drefn i jigsaw, mae yna drefn i hwn os o ti am weld o felly. A mae beth ti wedi greu, dwi'n meddwl o'n chwaw i'r iach i sgwennu yn y Gymraeg, a mae o'n lyfr arswyd cosmig, fel ti'n disgrifio fo, y llyfr arswyd cosmig Cymraeg cyntaf erioed. O gofio hynny, mae werth sôn am y genre, dwi'n licio dweud y gair genre, so arswyd cosmig, beth di'r genre arswyd cosmig? Arswyd cosmig, cosmic horror, yn genre, gafodd ei ddatblygu yn America rhyw ganrif yn ôl, fyswn ni'n deud. Mae o'n deillio o cyn hynna, mae yna'n enghreiffdio o'r cyfnod Victorianaidd, ond mae o'n dod yn amlwg tua'r 20au, 30au i gengled ganrif. Rhai o'r prif awduron ydy pobl fel H.P. Lovecraft ac Robert Howard, awdur Conan the Barbarian a pethau fel yna. Ac mi oedd o'n genre oedd yn boblogaidd yn yr cyhoeddiadau pulp fiction efo pethau bach. Hynny ydy y nofelau a cylchgronau braidd yn sketchy oedd pobl yn ddicio brynu. Ac oedd yr syniad o arswyd cosmig yn symud i ffwrdd o arswyd equals vampires a werewolves a mummies a anghenfilod mawr amlwg. Ac yn mwy tuag at arswyd sydd yn gwneud i chi deimlo rhyw chwythdod, rhyw aniddigrwydd. Ac y craidd arswyd cosmig ydy bod pobl yn sylweddoli bod na fwy i fywyd nag oedden nhw yn ei gredu, ac mae o'n cynnwys pethau fel pobl yn sylweddoli bod na rhyw greaduriad extra-dimensional yn rheoli pethau. Ac dydy hynny ddim yn anghreidiol yn digwydd yn y llyfr yma, ond mae'r syniad na bod gennych chi ddim gymaint o reolaeth dros y bywyd chi ac oeddech chi'n meddwl bod gennych chi yn rhywbeth sydd yn peri eitha lot o ofn i fi, ac o'n i'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth sydd yn gallu bod yn bont, really, neu'n springboard i ddelio beth yma, really, reit diddorol. Ie, a ddwn i at, dwi eisiau dod at hynny. Yn nes ymlaen, a dwi wrth y modd pam mae y pethau yma'n digwydd, pam da ni'n gweld awdur yn darllen I waith ei hun, a mae Peredur yn mynd I ddarllen Pwtyn Iwan o benod y llu, dwi'n meddwl, ie? Ie.
So, yn y benod yma, mae'r cymeriad, a mae pob penod yn y person cyntaf, mae pob penod falle yn berson gwahanol. Ac yn y benod yma, mae rhywun wedi mynd ar y we a wedi ffeindio hynny'n ar grŵp trafod ar y we, lle maen nhw'n trafod y Mabinogi ar y dark web, right? As you do. Ac mae rhywun un o'r aelodau eraill yr grŵp yma, o'r enw Dan, wedi deud dwi wedi ffeindio'r bumed gainc, so rhywun eisiau darllen hi. Ac dydy'r cymeriad, yr reityr, yr adroddwr, ddim wedi cyfarfod Dan. Felly mae nhw yn mynd i gyfarfod o mewn rhyw bentra hysbell yn y mynyddoedd, ac mae Dan ydy'r unig berson sydd yn y neuadd, ac mae Dan yn gwahodd ni, yr adroddwr i mewn i'r neuadd. Neuadd fach oer a llychlyd oedd hi, efo amball hen gadar yma ac acw. Mi esteddon ni'n dau mewn cadeiriau chydig droedfeddi ar wahân. Tywelwch am dipyn. Felly, medda fi, ti di ddarllen nhw? Nodiodd Dan i lygad gwyrdd yn llachar. Mi o'n i'n teimlo fy hun bron yn nofio yn dyn nhw. Yma'n hen lyfr, medda fo, ac yr oedd yn ddryd i'w brynu. Mi oedd i laison foethus yn gysurus, efo rhyw dinc anisgwyl iddo fo. Cymraeg ail iaith o bosib, ond eto'n hen ffasiwn braidd fel iaith rhywun oedd wedi dysgu o Feibil William Morgan. Nath rhywun arall ateb dy edefyn di, gyfynas i, sgwydodd Dan i ben, ei wen fy mryn yn drist. Nid ydyw pawb mor ddewr a thi. Yna, stynodd at gefn i gadar a chodi hen sgrepan fel yn unlla. Allan o'r bag dyma fo'n tynnu pecyn oedd wedi lapio mewn papur brown. Rhoddodd y parsel yn dyner ar ei lun a thynnu'r papur oedd amdano fo. Mi wnaeth o hynny yn araf, bron yn serchus. Pan ddadlapiodd Dan yr haen olaf o bapur, mi welais i'r llyfr. Llyfr bach oedd yno, cyfrol eithriadol o hen mewn clawr glas tywyll. Clawr bratiog a budur efo creithiau a chwygiadau ar ei draws. Mi oedd tudalenau melyn crebachlyd yn ymwthio'n fler rhwng y cloria. Estynodd Dan llyfr ata fi. Dyma ti. Y mae'r 5 cainc ynddo. Dyma'r gwirionedd nad oes ymron neb arall yn fyw heddiw wedi ei weld. Mi oedd ei lygyd fel ser ar donau. Mi gymrys i'r gyfrol ganddo fo, ddim yn betrus oedd yn awchus, a'i rhoi hi ar y gadar wrth fy milin. Gan lyfu fy mwebusau, mi agorais i'r llyfr at y dudalen gyntaf. Llaw ysgrifen fach iawn fel eisi. Mae'n arddull mor anarferol, nes waith iddi fod mewn iaith wahanol. Daeth chwa o siom drostai. Doeddwn i ddim ar unrhyw bwynt wedi ystyried, fysa hwn yn rhyw hen Gymraeg, a fi'n methu darllen Cymraeg canol hyd yn oed. Beth oeddwn i wedi ddisgwyl? Mi deimlas i law Dan ar fy ysgwydd eto, ymlaciais yn syth. Na phoener, llais Dan yn gynnes yn fy nghlist. Y mae'r ieithwedd yn gymleth yn sicr, ond trodithau'r 5 gainc, ym hle y mae'r darn papur yn nodi i ddechrau, a daw pob peth yn glir gobeithio. Mi oedd stribed melyn wedi cael ei roi rhwng 2 dudalen tua'r cefn fel marciwr. Mi droes yn ofalus at y dudalen honno, y memrwn yn clecian. Diolch, medda fi, fy nghorn gwddwyn sych. Mi oedd y llythrenau ar y dudalen hon yn wahanol i'r lleill, yn llai taclus, yn fwy angerddol. Craffais i ar y geiriau cyntaf, anadl Dan bron ar fy ngwar, y geiriau. Wrth edrych yn agos, yn agosach, mi oedd y geiriau fel petan nhw'n nofio o flaen fy llygyd i, yn datod ac yn ailffurfio hyn i ni mewn i siapiau a llythrenau oedd ni rwan yn medru dihongli. Dyma ddechrau 5 gainc y Mabinogi. Y 5 gainc, a fel ti wedi dweud ar y dechrau, cyfres o straeon byrion yn sefyll ar ei traed ei hunain. Oedda ti'n cynllunio neu wyt ti'n sgwennwr greddfol? Mae'n elfen o'r ddau. Y ffordd o'n i'n sgwennu oedd mod i yn cael syniad
ac wedyn, os o'n i'n cael y cyfle i eistedd lawr a sgwennu fo, mae rhai o'r straeon yn rhywbeth nes i sgwennu mewn diwrnod neu 2 diwrnod, ac wedyn di mireinio nhw wedyn, ond dwi'n tueddu, os dwi'n cael y syniad, mae'n gallu dod allan. Ond wrth i'r straeon ddatblygu, o'n i wedyn yn sylweddoli lle oedd na fylchau yn yr stori ehangach yn y stori fwy, a wedyn yn dechrau cynllunio, pa fath o stori, pa fath o themau sydd angen cael ei cynnwys yn fyma, lle dwi'n dropio'r hints ar gyfer pethau fel hyn, pa drefn dwi'n gosod yn pethau fel yna. Felly, mi oedd yn datblygu yn fwy o'r jigsaw ni'n gorau adeiladu ar y dechrau. Wedi creu'r holl arnau ar wahân ac wedyn trio ffitio at ei gilydd wrth i fynd ymlaen. Mae yna lot o nôl ymlaen, di gorau bod? Oes. Rhwng beth chdi wedi bwriadu ymwreiddiol felly? Oes, mae yna. Ia, mae wedi newid wrth i ni fynd, ac mae yna rhai o'r straeon wedi datblygu cysylltiadau nad oedd ar y dechrau wrth i fi feddwl am ffyrdd o gael rhain i gyd yn yr un bydysawd, yn yr un shared universe. A nes di sôn am gysylltu bob un, y llunin arian yna drwyddyn nhw gyd. Eto, hwnnw'n fwriadol o'r dechrau'n 10 neu oedd ti'n gweu'r patrwm yna fynd? Os nes ti sôn am y stori nes i roi i fewn at gystadleuaeth y gadar neu ystolryddiaeth, ac Plant Llyr ydi enw hwnna, ac mae hwnna yn cynnwys bron iawn yr holl elfennau. Mae drysau'r cinema yn cael yma os ydyn Dwi'n bas di Batman o well. Mae'r stori yna'n cynnwys lot o'r rhan fwyaf o graidd y stori, fyswn i'n deud. Ac felly mi oedd yr dechrau'r llunin arian yna ar y dechrau, a wedyn oedd yn fater o sut i ddywys o drwy'r straeon. A dydy pob stori ddim yn cyd-fynd efo pob stori, mae yna rhyw sawl is-blot yn dŵad, a mae yna rei pethau neu rei cymeriadau, da ni ddim yn dod i nabod mor dda rhai o rei eraill, ac mae hynny'n fwriadol, achos da chi'n fod i ddall bob peth erbyn y diwedd, da chi'n fod i ddall jyst digon i fwynhau o. A ti wedi llwyddo i wneud hynny, ti am allan ffoto o benod Tanar Delyn Ddu rwan. Mae hon yn benod ddychrynllyd. A trwy'r dychryn ar ofn, neges am yn diwylliant ni sy'n elfen hyn? So mae'r cor yn mynd i ganu rhywbeth y munud. So, i dewis yr stori yma, Tanar Delyn Ddu, achos da ni'n mynd i gael can am Delyn y munud. Ond yn y stori yma, mae'r adroddwr yn prynu telyn deires am 20 pint mewn antiques fair, a mae'n garantid i fod yn hollol, dim problema o gwbl efo telyn deires yn prynu 20 pint. Be mae'n ffindio ydy, bod nhw rioed wedi cael gwers delynau, maen nhw'n gallu chwarae'r delyn, y canu'r delyn yn anhygoel, ac dyma beth sy'n digwydd wedyn. Mr Cor eisiau dod dan, cor lawr. Roedd hi'n nos Wener, ac roeddwn ni ar fy mhen fy hun yn y tŷ. Roeddwn ni wedi bod mas drwy'r dydd gyda gwaith ac yn awchu ddod adre i gael mynd at yr offeryn, bron nes mod i'n chwysu chi'n gwybod. Ond pan gennais i'r delyn yn os yn honno, roedd pethau'n wahanol. Roedd y lliwiau a'r teimladau yn fwy dwys rhywsut, yn fwy brawychus wrth iddyn nhw chwyrlio am cwmpas i a thrwy fy ngweithiennau. Teimlais yn chwythig ac yn dost, ond allaf i ddim stopio canu. Roedd yr alawn yn hynod yn os yn honno, yn orchestol chi'n deall. Neidiau fy mysedd fel storm o gwmpas y tanau, ac roedd yn nodau yn orfoledd ac yn artaith ar yr un pryd. Dyna'r tro cyntaf i mi deimlo fel petai rhywun arall yno gyda mi, yn y stafell, fel petai anadlu twym ar fy ngwar, a dwylo crebachlyd yn cydio yn fy rhai i. Ond roeddwn ni ar fy mhen fy hun, dim ond y fi ar delyn. Cwmpais yn y diwedd oddi ar y stôl. Roeddwn ni'n crynu fel petai'r ffliw arnau. Roeddwn ni'n mynd poen, a dyna pryd sylwys i bod blaenau fy mysedd yn gweidi. Roedd dafnau gwaed wedi steunu'n llaeth dros y tannau tywyll. Cropiais i gadair fawr, plygu fy hunan lan fel mae ci bach yn ei wneud, a mynd i gysgu. Dihunas yn hwyrach yn y nos. Wyddwn i ddim mawdd i'n rhywun arall adre, ond roeddwn i'n teimlo presenoldeb. Rwy'n gwybod fel mae hynna'n swnio. Nid ysbryd dwi'n sôn amdano, ond rhywbeth gwahanol, rhywbeth pwerus. Tu hwnt i beth oeddwn i'n gallu weld neu ei ddeall, heblaw fo mod i'n gallu ei deimlo fe. Curef yng nghalon fel ratl, ac roeddwn i'n chwys drosodd. Clywais, wy'n siŵr o hyn mor anhygol mae'n swnio, clywais lais yn sibrwd rhywbeth. Nid llais person,
llais peth, y geiriau yn amhosib ac yn annealladwy. Ac ia, da ni yn mynd i wneud beth peryg wan, gwahodd y côr yn nes at yr alcohol. A mae Catrin yn gorfodi Peredur i ymuno yn y côr ar ei noson ei hun. Fel bych chi ddim yn gorfod syrffedig branda arna fi ag Aled, mae'r côr yn mynd i ganu cwbl o ganeuon. Un rwan, a gan da ni'n mynd i ganu rwan ydy Trefniant, rhywun ar enw Gareth Glyn, lle mae Gareth Glyn. Gŵr ifanc a ddawol. Ond ni'n mynd i ganu Trefniant newydd, world premiere yn de, o Trefniant o Dafydd ar Gareth Wen. Gen ti bwysig? côr yn y man. Y byd nesaf, y lle arall, yr lle na sydd yn bodoli wrth ochr y byd ni. A da ni fel pobl wedi colli cysylltiad efo'r byd yna mewn byd sinigaidd lle mae bob ateb sisio ar Twitter. Da ni wedi colli gafel ar rhywbeth? Ie, un o'r pethau sydd yn ymddangos fwy nag unwaith yn y bedair cainc y Mabinogi ydy y syniad o ryw fyd arall sydd yn bodoli mewn paralel efo'r byd ni. Anwf, mae'n cael ei ddisgrifio fel gyffredinol yn sicr y gainc gyntaf sy'n pwyll yn debyg ddyfed. Ac mae'n rhyw fath o fyd arall da chi'n gallu teithio ddo os da chi'n cael mynediad yno. Ac mae'n reit debygol bod y syniad canoloesol o anwfn yn plethu fewn ac yn deillio o hen syniadau i wneud efo pethau fel tylwyth teg, y syniad da ni'n gweld o bobl sy'n mynd drwy rhyw ddrws hyd ac yn ffeindio di hyn mewn rhyw fyd gwahanol sydd efo lliwiau gwahanol neu rhyw reolau ffisics gwahanol a pethau fel yna. Ac mae'n amlwg bod hyn yn bwysig neu o leia yn nodedig i Gymru ers talwm. A da ni'n gallu gweld bod nhw yn wirioneddol yn coelio mewn tylwyth teg neu bethau debyg i hynny. Ydych chi'n gallu gweld hyd at 2 ganrif yn ôl
folk remedies, y ffisig, amoddion, traddodiadol, fysa'r dynion hysbys y beth yn ei rhannu, ar gyfer fatha beth sy'n digwydd os ti'n cael dy seithi gan y tylwyth teg. So mae hyn yn rhywbeth oedd Cymru i raddau yn credu fo, ond oedden nhw'n, da ni'n gallu gweld neu o leia dychmygu bod yr Cymru oedd yn sgwennu'r Mabinogi ac yn clywed y Mabinogi yn y cyfnod oesoedd canol reit hwyr, yn ddim yn gweld problem rhwng, enghraifft, coelio mewn Duw Cristnogol yn Efoed a coelio mewn anwf neu rhyw fyd arall, rhywbeth sy'n bodoli jyst tu hwnt i dy peripheral vision di, tu ôl i'r llen. Ac o'n i'n ffeindio hynny'n ddiddorol iawn, yn enwedig fel rhywun sydd un o fy hoff bethau pan o'n i'n efo arddegau i ddarllen oedd gwaith J.R.R. Tolkien, awdur Lord of the Rings a Silmarillion a Hobbit a pethau fel yna. Ac beth oedd Tolkien yn wneud oedd trio, mewn ffordd, creu mytholeg ar gyfer Prydain, am yn reis, yn benodol Lloegr. Ond mae'n lot o elfennau i waith sydd yn trio rationalise y pethau fel tylwyth teg a'r pethau arallfydol. Ac oedd hwnni rili di codi fy niddordeb i gynnwys rhywbeth fel hyn yn y nofel. Achos yn yr genre arswyd cosmic, oeddwn ni'n sôn amdano fo gynnau, mae'r syniad o bod yna rhywbeth beyond the veil, tu hwnt i'r llen, rhywbeth da chi'n gweld yna o'n cwmpas ni, sydd yn gweithredu yn operatio ac yn efo rhyw fath o bwer, da ni ddim yn ddall o'n i bai, da ni ddim yn gwybod amdano fo, ond i bai bod yn llygad ni'n cael ei agor rhywsut. Ac yn lot o straeon Lovecraft ac arswyd cosmic fel yna, darllen hen lyfrau ac ffindio hen gerig efo'n pethau di naddu. Dyna sydd mae rhywun yn ffindio allan am y gorffennol. Ac felly o'n i'n meddwl mae yna lot o lerid neis fy mai i gysylltu'r gorffennol efo heddiw ac dychmygu beth os ydy rhywbeth yn bodoli sy'n hwnt i'r llen, ond bod ni actually ddim really eisiau gweld o. Mae sawl gwaith yn y llyfr, mae'r cymeriadau'n deud, da chi ddim eisiau gwybod beth dwi wedi ffindio allan. Da chi ddim eisiau sylweddoli beth dwi wedi parhawch efo'ch bywyd normal heb antur. Weithiau mae'n werth peidio ffindio allan. Wel, ydy, a un o'r straeon sy'n crynhoi yn ydy Arswyd y Maen. Mae Arswyd y Maen yn enghraifft berffaith o beth ti'n dweud, Cerrig yr Orsedd Cymru, a maen nhw'n diolygu rhywbeth hollol wahanol i mi o hyn ymlaen yn bendant. Ac un arall, penod arall sy'n aros yn y coi fi ydy yn y croen hwn, fel rhywun oedd yn gweithio yn y glob ym Mangor Ucha am nifer o flynyddoedd, nid bod Peredur yn enwi'r glob. For legal reasons. For legal reasons. Mae o'n hyfryd o erchill, ac os ga i'n darllen ohono fo am chydig. Mae'r hen groen hwn di dechrau pydru, mae'r cymalan gwegian, a mae cracia'n dechrau ymddangos mewn llefydd mwy amlwg na'r arfer. Mae fy wyneb ddim ots faint o golur dwi'n rhoi arno yn mynd yn fwy hacker bob diwrnod, ac mae mreichia a nwylo'n welw. Hawdd i gweld nad oes gwaed yn llifo drwy'r gweithiennau marwedig. Mae'n bryd i mi gael croen newydd. Dwi'n eistedd yn mwth un o dafarndau Bangor Ucha rwan yn nyrsio gwydryn peint efo bysedd crynedig. Mae'r jukebox yn canu can werin bop Gymraeg. Dwi ddim yn gyfarwydd â hi, a dwi'n rhoi mhen ar ongl am funud er mwyn canolbwyntio ar y nodau a'r geiriau. Mi ddysgis i'r Gymraeg 9 croen yn ôl. Dwi'n aros am fy ffrind, roedd tegfryn yn gyfaill i'r corff hwn cyn i mi fuddiannu, ac rhwng un peth a'r llall, mi nes i gadw fo fel cyfaill. Rydym ni wedi gwneud llawer efo'n gilydd dros yr 20 mlynedd diwetha. Mi yfon ni ormod yn Eisteddfod Meifod a diweddu trwy fynd i gysgu yn y garafan anghywir. Rwan, mae y plethu yma ti'n neud rhwng rhywun mewn croen rhywun arall, wedi menthu croen, wedi bod drwy sawl croen yn rhywbeth, fel dwi wedi dweud, hyfryd o erchill. Ond mae'n fwy na stori eraill. Be oedd gen ti yn y croen hwn amdano ni fel Cymru? So, yn y stori, mae gen ti rhywun sydd yn rhyw entity, rhyw endid sydd yn gallu cymryd drosodd corff rhywun arall. Fatha the invasion of the body snatchers, math o beth, right? Ond beth sy'n digwydd pan maen nhw'n cymryd drosodd rhywun arall sydd yn Gymro yn yr achos yma, ydyn nhw wedyn yn troi'n Gymro, beth ydy bod yn Gymro neu'n Gymraes? A mae'r cymeriad mewn gyfarfod, Tegfryn neu ffrind o, neu ffrind y corff mae o ynddo fo. Mae Tegfryn yn wisgo Crys Rygbi Cymru, mae o'n mynd i gyrsia cyngeneddu bod o'n methu cyngeneddu, mae gen efo, mae'n deud Cymru am beth bod tro mae'n gweld rhywun. Ac eto, di o'n fwy o Gymro na'r person sydd yn
meddiannu croen y person arall. Ac mae o'n i'n sylweddoli wrth i ddysgwennu fo, rili, bod o'n gyfle i fi ystyried beth ydy hunaniaeth wedi identity. Pwy yda ni? Yda ni y pobl, yda ni'r corff, neu yda ni pwy sy'n mewn i'r corff fel petai. Ac felly oedd hwnna'n gyfle, o'n i'n reit falch pam geisio syniad yna, achos oedd yn gyfle rili i interrogatio, i edrych i fwy fewn i beth ydy bod yn X, right? Beth ydy bod yn Gymro, neu beth ydy bod yn ddyn, neu rhywbeth fel. Dwi'n eisiau difetha dim byd i neb, ond yn diweddarach yn y benod, maen nhw'n mynd i'r toiled, ac os ydych chi'n mynd i'r glob byth, ewch chi byth i toiled y glob. Ewch chi'n mynd i'r toiled y glob ar ben eich hun byth eto ar ôl darllen y benod yma, heb aidd o gewydd. Blas arall gen ti wan, Peredur, os ydych chi'n iawn, o'r benod Gwyliwr ar y tŵr, mae hon yn benod hyfryd arall. So dyn ni'n mynd i gael y cor eto ar ôl hyn, so mae hwn yn arwg... Mae hon yn un fy hoff benodau o'r llyfr, os dwi'n mynd i ffeindio'r thing. Mae hwn yn stori lle mae'r prif gymeriad, yr adroddwr. Dynes o'r enw Nŵr ydy hi. Mae hi yn ddynas sydd wedi dod o di allan i Gymru fyw yn Aberystwyth ac wedi dysgu Cymraeg, ond oherwydd ei hil hi a'i chrefydd hi, dydy hi ddim wedi cael lot o groeso yno, ond mae hi wedi diweddu yn gweithio fel home help ar gyfer hen ddynas o'r enw Mererid. A dydy Mererid ddim yn berson poblogaidd chwaith, mae'n ddyn wrth bawb a dys neb yn mynd i'w ddi hi. Ond mae Nŵr y Mererid wedi datblygu rhyw fath o ddiddordeb, rhyw fath o berthynas gyfeillgarwch rydda. Ond yn y rhan yma, mae Mererid wedi cael ei dychryn gan rhywbeth mae hi'n gweld allan o'i ffenast, achos mae'n byw mewn tŷ, mewn bwthyn bach ar glogwyn sy'n edrych allan dros Fae Ceredigion. Felly mae hi eisiau i Nŵr helpu hi i ffindio allan am y gwirionedd am y bai. Fe ymchwilio ni gyda'n gilydd. Ar y cychwyn, roeddwn ni'n hapus i diddannu, fel ffordd o gadw ei hymenydd hi'n weithgar. Beth bynnag, roedd hi'n ddiddorol darganfod mwy am hanes y bai a'r treithau oedd ar ei hyd, a'r chwedloniaeth oedd yn plethu drwy'r cyfan. Ond fesul tipyn cefais fy signo i mewn i chwedlau Mererid. Dechreuodd adrodd hen hanesion wrthai, weithiau yn ei cyflawnder a thrw arall mewn pytiau anelwig fel brith atgofion. Straeon am yr hen ddyddiau pan oedd Aberystwyth yn dim mwy na fentref pysgota, ac am y bobl o ddeiau i'w ddu hi i siarad a'i mam gu, dynion y menywod hen ac ifanc, a rannodd eu credoau a'i hanesion gyda'r Mererid ifanc. Roedd gan hon deulu a chyfeillion unwaith. Ond ail adroddodd straeon eraill wrthai hefyd, chwedlau o'r gorffennol pell, rhannau o'r Mabinogi a mytholeg debyg, ond nid yn union fel y cofiwn ni o'i darllen yn y brifysgol. Adroddodd hi hanes Cantre'r Gwaelod, fel mae'r celwydd yn y llyfr du yn ei adrodd, a'r stori blant ramantaidd sy'n y gerdd ddiawna. Ond hefyd, pan fyddai'r nos yn croni o'n cwmpas, a'r golau o fwlb gwan yn y lamp yn crynu fel canwyll, adroddai hi hanes Cantre'r Gwaelod go iawn, fel yr adroddai ei mam y stori iddi. Dyma stori, meddai Mererid, o eithafoedd hanes Prydain, o filoedd a miloedd o flynyddoedd yn ôl, pan oedd fforestydd yn flanced dros y garllewin, a'r môr yn rhimin llwyd ar orwel anwar. Iawn, so mae'r cor mynd i ganu ail gan, ac mae hon yn Tochau Cantre'r Gwaelod ydy'r gan, ac mae Cantre'r Gwaelod yn dod i fyny mewn sawl un o'r straeon, ac na i ddim sboili dim byd, ond mae'r syniad bod na ddinas o dan y don i'r gorllewin o Gymru yn rhywbeth nath rili cydio yn fy nychymig i. Felly mae hon yn drefniant arall gan dad o Lorelai y Dôn a geiriau Chweched Cantre'r Gwaelod. O dan y morau donau mae llawer dinas glos,
oriau bore bywyd yn sŵn y gan i mi. Hyd fedd mi gofiad tywod a lawer nos di stwr. A chlychau cantre'r gwaelod yn canu dan y dŵr. A dyna ni clycha cantre'r gwaelod hyfryd. Ac o ran cyflwyno'r nofel, mae rhywbeth fel hyn yn anodd, di rhywun ddim eisiau deud gormod, di rhywun ddim eisiau datgelu gormod, ond da ni'n gobeithio bod ni wedi gallu rhoi tamad i aros pryd. Dyna'r bwriad yn oson. Mae'n wir werth i chi brynu. Mae o'n rhywbeth gwahanol, mae'n chwa awyr iach fel dwi wedi dweud, felly da chi, ewch i brynu'r nofel ar ddiwedd yr ffarwelio mae Peredur a fi am wneud rwan. Dwi am ddiolch i Pontio am roi'r llwyfan yma heno. Mae wedi bod yn gret gweld pobl, mae wedi bod yn gret gweld côr yn fyw. Diolch o galon i Rhiannon a Gawen Menai am ddod yma efo'r nofela, a diolch i hogia llan bob man, Peredur. Ie. Diolch yn fawr i ti hefyd, Aled, am y cyfweld, ac gobeithio chi fwynhau o. Os ydych chi eisiau holi fi amdano fo, jyst gysylltwch, a dwi'n gallu siarad amdano fo am oesoedd, dwi'n siŵr os ydych chi. Felly diolch i chi gyd am ddwan, yn gret gweld pawb. A mae Peredur yma i arwyddo os ywch chi brynu rwan, felly ewch i brynu.